नमस्सर्वेभ्यः। अद्य तिङन्तप्रक्रियायाः 18 पाठः। नवेम्बर् मासस्य 23 दिनाङ्कः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। तिङन्त प्रक्रियायाः संक्षेपः प्रायेण कथं भवति इति अधीयमानमस्ति। एते सर्वेपि अंशाः अधीताः। शीघ्रं पुनरावर्त्य अग्रे सरामः। प्रक्रिया आरभ्यते धातोः भूवादयो धातवः अथवा सनाद्यन्ता धातवः। तत्र यदि मूलधातुः स्वीक्रियते औपदेशिकः धातुः तर्हि धातुपाठात् एते अंशाः ज्ञातव्याः भवन्ति। सानुबन्धः धातुः, तस्य अर्थः, गणः, पदं तथा इत्योग्यता इति एते अंशाः प्रायेण धातुपाठात् लभ्यन्ते। ततः इत्संज्ञा लोपः। उपदेशे अजुननासिक इत्यनेन अनुनासिकस्य अचः इत्संज्ञा भवति। हलन्त्यम् इति अन्त्यस्य हलः आदिर्निटुलवः इत्यनेन आदौ विद्यमानानां ञि टु डु इति समुदायानाम् इत्संज्ञा भवति। तस्य लोपः इत्यनेन लोपः। इत्संज्ञायाः प्रयोजनानि बहूनि। तानि कानिचन ज्ञातानि, कानिचन ज्ञास्यन्ते। ततः निर्निमित्तानि प्राकृतिकानि कानिचन कार्याणि यानि बहिर्भूतं किमपि निमित्तं न अपेक्षन्ते। धात्वादेशः सः। धातोः आदौ विद्यमानस्य षकारस्य सकारादेशो भवति। नोनः। धातोः आदौ विद्यमानस्य णकारस्य नकारादेशो भवति। इदितोनुं धातोः इत्यनेन इदितः धातोः। यस्मिन् धातौ ह्रस्वः इकारः इत्संज्ञकः तस्य धातोः नुम् इति आगमः भवति अन्त्यादचः परः। उपधायां च इत्यनेन धातोः उपधाभूतौ यौ रेफवकारौ तयोः उपधायाः इकः दीर्घः विधीयते। एतानि कार्याणि आदौ कर्तव्यानि यतः प्रत्ययस्य निमित्तत्वं नास्ति। ततः लकारः। धातोः तिङन्तप्रक्रियायां धातोः विधीयमानः प्रथमः प्रत्ययः लकारः। वर्तमाने लट् इत्यादिभिः सूत्रैः विशिष्टेषु अर्थेषु, विशिष्टेषु कालेषु, विशिष्टेषु भावेषु लकाराः विधीयन्ते। लकारेषु इत्संज्ञा लोपानन्तरं लकार एव शिष्यते, अत एव लकार इति नाम। ततः लावस्थायामेव अडागमः अथवा आडागमः क्रियते। त्रिषु लकारेषु अस्य प्रसक्तिः लुङ् लङ् लृङ्क्षु। एतेषु लकारेषु परेषु अङ्गस्य अट् इति आगमः क्रियते। अकारागमः टित्वात् आदौ भवति। आडजादीनाम् इत्यनेन यदि अङ्गम् अजादि भवति तर्हि अडागमं बाधित्वा आट् इति आगमः भवति। यथा भू इति यदि धातुः तर्हि अभू इति भवति। एध इति यदि धातुः आ एध इति। आडागमे कृते आटश्च इत्यनेन वृद्धिरपि भवति। ऐध इति रूपम्। ततः लस्य तिपादयः। तिप्तस्थि सिप्तस्थमिवस्मस् तातां च था साथां त्वम् इड्वहि महिं। सर्वेषु लकारेषु एते एव प्रत्ययाः आदेशत्वेन भवन्ति। अतः एषु विवक्षितं पदं पुरुषं वचनम् अनुसृत्य कश्चन प्रत्ययः क्रियते।
ततः विकरणप्रत्ययः। प्रत्यये तिङ् प्रत्यये परे धातोः विधीयमानाः प्रत्ययाः विकरणप्रत्ययाः इति उच्यन्ते। द्वेधा भवन्ति विकरणाः, गणनिमित्ताः तथा लकारनिमित्ताः। अर्धधातुकलकारेषु लकारनिमित्ताः विकरणाः भवितुमर्हन्ति, यथा स्यतासि लृ लुटोः। लृङ् लृट् इत्येतयोः स्य विकरणः, लुटि तास् विकरणः। च्लि लुङि लुङ् लकारे च्लि इति विकरणः। सिप् बहुलं लेटि लेट् लकारे बहुलतया सिप् इति विकरणाः। एते लकारनिमित्ताः विकरणाः। लिट् लकारे आशीर्लिङ् लकारे कोऽपि विकरणः न भवति। सार्वधातुकलकारेषु तु धातोः गणम् अनुसृत्य विकरणाः भवन्ति। औत्सर्गिकतया कर्तरि शप् इत्यनेन शप् प्रत्ययः भवति। तदपवादत्वेन दिवादिभ्यश्यन्, स्वादिभ्यश्नुः, तुदादिभ्यश्शः, वृथादिभ्यश्नं, तनादिक्रिभ्य उः, क्रियादिभ्यः श्ना इति षट् विकरणप्रत्ययाः। सो एतेषु प्रकरणमनुसृत्य कश्चन विकरणप्रत्ययः भवति। ततः अङ्गकार्यम्। अङ्गस्य यस्मात् प्रत्ययविधिस्तदादिप्रत्ययेऽङ्गम् इति अङ्गसंज्ञा विधीयते। यः प्रत्ययः यस्मात् क्रियते तदादिशब्दस्वरूपं तस्मिन् प्रत्यये परे अङ्गसंज्ञं स्यात् इति। अङ्गस्य इत्यधिकारे प्रत्यये परे अङ्गस्य कानिचन कार्याणि विधीयन्ते। तेषु कार्येषु प्रमुखतया कार्यद्वयं गतवर्गे अधीतं। गुणः गुणविधायकं सूत्रद्वयम् अधीतं सार्वधातुक अर्धधातुकयोः। अङ्गकार्येषु विशिष्य तिङन्तेषु प्रायः एतदेव औत्सर्गिकं कार्यं। सर्वेषु प्रत्ययेषु परेषु एतत् कार्यं भवितुमर्हति, सार्वधातुके अर्धधातुके च। इगन्तस्य अङ्गस्य इकः इको गुणवृद्धि इत्यनेन इकः इति उपतिष्ठते। इगन्तस्य अङ्गस्य सार्वधातुके अर्धधातुके वा प्रत्यये परतः गुणः भवति। पुगन्तलघूपधस्य च। पुक् इति कश्चन आगमः निजन्तेषु तदन्तस्य अथवा लघूपधस्य उपधायां लघुः इकारः उकारो वा इ उ ऋ इत्येते सन्ति चेत् तत्रापि गुणः भवति। उभयत्र सार्वधातुक अर्धधातुकयोः। यदि धातुः अथवा अङ्गम् इगन्तम् अथवा लघूपधं तर्हि आभ्यां सूत्राभ्यां गुणस्य प्रसक्तिः भवति। वृद्धिः एतदपि औत्सर्गिकं कार्यं ञिति णिति च प्रत्यये। सो सर्वत्र सर्वेषु प्रत्ययेषु परेषु न भवति। यदि प्रत्यये ञकारः णकारो वा इत्संज्ञकः तर्हि वृद्धेः सम्भवः अस्ति। तत्र अजन्तस्य अङ्गस्य अचोणिति इत्यनेन वृद्धिः भवति। उपधायां यदि ह्रस्वः अकारः अस्ति तस्यापि वृद्धिः भवति अत उपधायाः इति सूत्रेण। So these are just samples of Angakarya. As I said, Angakarya is where the dhatus differ from each other. So ete dve autsargike Angakarye. These are just Angakaryas for sample. The main thing that we will be studying in each Gana. Okay. After we finish this chapter, we will go Gana wise. So the main thing we will be studying in each chapter is the Angakarya. What is the Angakarya for which dhatu? That is where the majority of the dhatus differ from each other. So there is Angakarya. There are two pratyayas. Vikarana pratyayah asti, आख्यात प्रत्ययः अथवा तिङ् प्रत्ययः अस्ति। विकरण प्रत्ययं निमित्तीकृत्य धातोः अङ्गकार्यं भवति। विकरण सहितः धातुः तिङ् प्रत्ययस्य अङ्गं, तस्य अङ्गस्य तिङ् प्रत्ययं निमित्तीकृत्य अङ्गकार्यं भवति। अतः द्विविधमपि अङ्गकार्यम् अध्येतव्यम्। तन्मध्ये प्रत्ययनिर्माणम् इति एकः अंशः अस्ति। यथा मया उक्तं लकारस्य सर्वेषु लकारेषु लकारस्य
तिप् तस् झि इत्यादयः 18 आदेशाः भवन्ति। तर्हि किमर्थं रूपाणि भिद्यन्ते ते एव प्रत्ययाः इति चेत् तत्र प्रत्ययस्य अङ्गम् आश्रित्य प्रत्ययस्य परिवर्तनं क्रियते. So the pratyaya is modified depending on the lakara and also depending on the anga, the ending of the anga. Okay. So that is one step which we will not study now. Idanim tasya adhyanam mastu. Once we get into the bhadigana, after some time we will study pratyaya nirmana. Tadantaram pathamah. Adhuna tasya avashyakata nasti. Itopi अन्ते स्तरद्वयमस्ति सन्धिकार्यं तथा त्रिपादीकार्याणि. Once we do the angakarya, sarvatra varnad angam baliyah iti niyamah asti. Sandhihi varnakaryam. It just depends on the letters, whereas angakarya depends on specific angas and pratyayas. Adau angakaryam tatah sandhikaryam iti niyamah. So sandhikaryam yadi asti tarhi करणीयमेव. संहिता एकपदे नित्या, तिङन्ते एकमेव पदम्, अतः संहिता नित्या. तत्र सन्धिकार्यम् अवश्यं करणीयम्. सन्धिकार्ये कृते अन्ते त्रिपाद्यां विशिष्टानि कार्याणि विधीयन्ते. यथा वयं जानीमः पूर्वत्र असिद्धम् इत्यनेन त्रिपादी पूर्वत्र असिद्धा. अतः सपादसप्ताध्याय्याः प्रक्रियां समाप्य अन्ते त्रिपाद्यां यानि कार्याणि भवन्ति तानि करणीयानि. अद्य सन्धिकार्यविषये किञ्चित् पठामः. ततः पूर्वं गतवर्गस्य अभ्यासः. Okay. So any volunteers for this? So किं किं करणीयम् आसीत्? धातुः अस्ति, आदौ अनुबन्धः इत्संज्ञा तस्य लोपः. ततः यदि प्राकृतिककार्याणाम् अवकाशः अस्ति तर्हि तानि कार्याणि. ततः अडागमः अथवा आडागमः. यतः लङ्लकारः इति उक्तं, यथा योग्यम् अडागमः अथवा आडागमः. ततः तस्मात् शप् प्रत्यये योजिते किं कार्यं भवति, निच् प्रत्यये योजिते किं कार्यं भवति. शप् प्रत्ययः सार्वधातुकः, निच् प्रत्ययः आर्धधातुकः, अयं नित् अपि. Okay. सुजाता भगिनी नमस्ते. श्रूयते? श्रूयते श्रूयते, वदतु. येध इति धातोः उपदेशे अजनुनासिकः इति सूत्रेण येध इति भवति. अत्र प्राकृतिककार्यस्य आवश्यकता न भवति. अनन्तरम् आडागमः, आडजादीनाम् आटश्च इति सूत्रेण ऐध् इति भवति. अत्र शप् प्रत्यये परे वा निष् प्रत्यये परे कोऽपि सत्यं किमपि कार्यं नास्ति, कार्यं न भवति. ऐध् इत्येव. ऐधा इतर अकार ऐध ऐधि. आम्. अग्रे हून् इत्यत्र हलन्त्यम् इति सूत्रेण नकारस्य लोपः. अडागमः अत्र न भवति. अडागमे कृते अपू इति भवति. अनन्तरं शप् प्रत्यये परे सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति सूत्रेण अपो अ इति भवति. निच् प्रत्यये परे अपौ इ इति भवति. अचोयिणिति इति वृद्धि. अचोङिति इति सूत्रेण सत्यम् अपौ इ इति.
आम् अग्रिमम् अत इत्यत्र उपदेशे अजनुनासिकः इति सूत्रेण अत् इति भवति। प्राकृतिककार्यस्य प्रसक्तिः नास्ति। आडजादीनाम् आटश्च इति सूत्रेण आ अत् आत् इति भवति। अङ्गकार्ये शप्रत्यये परे अपि आत् इत्येव शुद्धं वा मम संशयः जातः अत्र। तदेव अन्यत् किमपि नास्ति। अत्र आम् एवमेव निचिपरे अपि आत् इ आति अङ्गकार्यस्य अत्रापि प्रसक्तिः नास्ति। अस्तु धन्यवादाः भगिनी। नितीश चंद्र हलन्त्यमिति सूत्रेण प्राकृतिककार्यं किमपि नास्ति। आडजादीनाम् इति सूत्रेण आ प्लस् उ आटश्च इति सूत्रेण औ शप्रत्यये परे किमपि न भवति। औ निचि अपि किमपि न भवति। आम् द्रष्टव्यम् आडागमे कृते अत्र पुनः अत इत्यत्रापि उभयत्र आडागमे कृते अङ्गकार्यस्य प्रसक्तिः न भवति, किन्तु केवलः धातुः अस्ति चेत् केवलः उ इति धातुः अस्ति चेत् शपि परे गुणः भवितुमर्हति ओ इति, एवं निचि परे वृद्धिः भवितुमर्हति औ इति। अत इत्यत्रापि केवलः धातुः अत् इति यदि अस्ति तर्हि निचि परे अत उपधायाः इत्यनेन वृद्धिः भवितुमर्हति। आडागमे कृते निमित्तं नास्ति इत्यतः अङ्गकार्यं न भवति। अग्रे वदतु। क्षम्यताम्। दुपचष् आदिर्निटुडवः इति सूत्रेण पचष् इति हलन्त्यं सूत्रेण हलन्त्यम् उपदेशे अजनुनासिके सूत्रेण पच् एव अवतिष्ठते। प्राकृतिककार्यं किमपि नास्ति। लुङ् लुङ् लङ् लृङ् ष्वड अडागमः इति सूत्रेण अपच् भवति। अपच् प्लस् अङ्गकार्यं किमपि नास्ति। निचि तु अप अभवत् अत उपधायाः इति सूत्रेण किं भवति? अपाच् अपाच् इ। अकारस्य वृद्धौ आकारः अपाच् इ। अग्रिमम् जप उपदेशे अजनुनासिके इति सूत्रेण जप् प्राकृतिककार्यं किमपि नास्ति। लुङ् लङ् लृङ् ष्वडुदात्तः इति सूत्रेण अजप् शपि अजप् प्लस् अङ्गकार्यं किमपि नास्ति। निचि अजाप् प्लस् अत उपधाया इत्यनेन वृद्धि। अस्तु धन्यवादाः। महादेवन धात्वादेशः सः शापि परे गुणः भवति असेध असेध
तत्रापि गुणः भवति सार्वधातुक पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन निच् प्रत्ययः आर्धधातुकः अतः तत्रापि गुणः भवति असेध इ यदि वृद्धेः अवकाशः नास्ति तर्हि गुणस्तु भवत्येव असेधि शपि निचि उभयोः पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन गुणः भवति उपदेशे यदि नास्ति तेन धृषु अडागमधातुके अधृषि शपि परे ऋकारस्य अरि इति पुनः अधर्षु अधर्ष इति रूपम् निचि परे अधर्षु अधर्षि आम् सत्यम् उभयत्र पुनः अत्रापि घृष् धातुः अडागमः शपि निचि उभयत्र पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन गुणः गुणे अर् इति भवति अघर्ष अघर्ष अघर्षि इति रूपम् धन्यवादाः रविचन्द्रन् Hello, can you hear? Yes. The blue. Mm. I Cannot hear you clearly, Chandanji. Can you hear me now? Can you hear me now? Yeah, better. Okay. Dhruvu. So then there is no Prakritikarya on that. Dhruvu itself. Then at agama there is a at dhruvu. Advr. Advr. Then shap jese sarvadhatika adivati guna. Become dhru becomes ar. So advar. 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 Then here the mix also the guna. Advari. Achoyniti. Achoyniti advari. So achoyniti it shapi sarvadhatuka ardhadhatukayoh ityanena gune advar nichi achoyniti ityanena vruddhau advar I. Nam. Then upadesha achoy nasika become nam. Then nonaha nama. Then anam atagama. Then anam there is no guna here. Then upadaya atopadaya anam. So shapi kimapi angakaryam na bhavati nichi ata upadhayaha ityanena vruddhau anam I anami. Shming. Then halantyam so it becomes shmi. Then prakrtikaryam upadesha dhatohu shoshaha. Shassaha dhatvadeshassaha. Becomes smi. Then with the atagama becomes asmi. Then with the shap because becomes asme plus asmaya. Then with the vriddhi it becomes asmai plus I asmai. So shapi gunaha nichi vruddhihi. Dhanyavadah. Paul. Okay. Yati, and we have upadesha and rasika it. Upadesha and rasika it becomes yet. And then lung lang lung shu at udata becomes ayat. Then we get ayat a. And we get ayat e. Ayat e. I think, wait a minute, we get ayati, yes, ayati with at
upadayaha. Yeah. So there is vriddhi in nich. Next. Yeah. So then we get shtibhi. Stabhi. We get stabhi. We get shtab by upadesha and rasika it. Then we get stamb. Then we get which was by datvade shahsaha. Then we get stamb actually. The nakara now comes in with itit num dato. Then we get stamba by naschapadantasya jali, and then stamba by yai parasavarna. Anuswarasya yai parasavarna. Yeah. So it becomes stambh. And then yes, stamb. And then we get adagama by lunglong versho. Ad udataha. We get astamba, astam, and then we get astamba. We get astamb plus a when adding shap, and we get astamb plus e when adding nich. Yes. So there is no angakarya. Right. And then we have chura. Chara. And by upadeshe jananasik. Chara. Oh, chara. By upadeshe ajananasika it, we get char. And then we get achar by lunglong lungshu udat. Ad udataha. And we get achura. Achur plus a with shak, and we get achar plus e with ata upadaya. Right. So shapi kimapi na bhavati nichi vriddhihi ata upadhayaha achar I achari. Thank you. Thank you. Anjana. मुदा निरनुबन्धः रूपं मुद् इति भवति प्राकृतिककार्यं नास्ति मुदेव भवति अडागमस्य अमुद् इति भवति शप् प्रत्यये गुणः भवति लघु उगन्तलघुपदस्य इति सूत्रेण अमोद् अ इति भवति अमुद् इ एव भवति निच् प्रत्यये परे तत्रापि लघुपदस्य च इत्यनेन गुणः भवति अमोद् इति अमोद् इ अमोद् इ इति रूपं भवति तदनन्तरं हसे निरनुबन्धः रूपं हस् प्राकृतिककार्यात् परः अपि हस् अडागमः अहस् इति भवति शप् प्रत्यये परे अहस् and निच् प्रत्यये परे अहास् इ इति भवति अत उपधायाः इति सूत्रेण अहासि नीञ् नीञ् निरनुबन्धः रूपं नी धात्वा नो नः इति सूत्रेण नी इति भवति अडागमः अनी इति भवति शप् प्रत्यये परे गुणः भवति इगन्तस्य अङ्गस्य सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति सूत्रेण अणे अने अ इति भवति निच् परे अचो निति इति सूत्रेण वृद्धिः भवति अनै इ इति रूपं प्राप्नोति. Right. Thank you. Next.
Any other volunteers? Nobody else? Yes, Himanshu Mahodaya. Yes, Guy. So, Guy, no, there is no Prakritik Karyam. Then it is Guy, a guy, a guy, a guy, e. Yeah. So अत्र किमपि नास्ति, इत्सम्यकः वर्णः नास्ति, प्राकृतिककार्यं नास्ति, अङ्गकार्यमपि नास्ति. धन्यवादः. अग्रे Urva. Then it is Urva. Aurva. Aurva a. Aurva e. अतः Inivi. Nind. Nind. Anind. Anind a. Anind e. हा, तत्रापि अङ्गकार्यं नास्ति, किन्तु प्राकृतिककार्यद्वयं नोनः तथा इदितोनुं धातोः इत्युभयं भवति. धन्यवादाः. Anybody else? Priya? प्लुङ् धातु अनुबन्धेन विना प्लु प्राकृतिककार्यं किमपि नास्ति. अडागमः लुङ् लङ् वृङ्ष्व अडुदातः इति सूत्रेण प्लु. शप् परे सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति सूत्रेण गुणः अप्लो अ. णिचि परे अचोनिति इति सूत्रेण वृद्धिः भवति अप्लौ. अप्लौ इ. आम्. अग्रे स्फुट उपदेशे अदनुनासिक इत् स्फुट् प्राकृतिककार्यं नास्ति. अडागम लुङ् लङ् वृङ्ष् अडुदातः इति सूत्रेण अस्फुट्. अस्फुट्. तदनन्तरं शप् परे गुणः सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इति सूत्रेण अस्फुट्. पुगन्तलघुपधस्य च इत्यनेन. सारी पुगन्तलघुपधस्य. णिचि परे पुनः पुगन्तलघुफलस्य इति सूत्रेण अस्फोट्. अस्फोट्. धन्यवादाः. मीनाक्षी? न श्रूयते? Can you tell? Yeah. Cannot. Shvid. Svid. Huh? Svid. Asvid. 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 You get guna in both cases because it is laghupadha. उभयत्र पुगन्त लघुपधस्य च इत्यनेन गुणः भवति. अस्वेद अ अस्वेद इ.
ha. Kha. Only kha remains. No, khad. Khadu. Yeah, because khadr, the rikara goes by upadesha janasikaita. Khad remains. Khadu. Akhadu. Akhad. Akhad. Akhada. Akhada I. अखाद इ भयत्र अंगकार्यं नास्ति अखाद अखादि इति धन्यवादः so if you notice यदि इगन्तम् अङ्गं तर्हि भेदः दृश्यते so if the anga is iganta शपि गुणः भवति निचि वृद्धिः भवति यदि अङ्गम् अदुपधम यदि अंगे ह्रस्वः अकारः उपधायाम् अस्ति तर्हि शपि किमपि न भवति निचि वृद्धिः भवति so if you have something like jap शपि किमपि न भवति निचि वृद्धिः अजाप इति भवति यदि लघुपधम यदि उपधायाम् लघुः इक् वर्णः अस्ति तर्हि शपि निचि उभयोः गुणः भवति. Okay, so don't be under the impression that nich only governs वृद्धि. निच् आर्धधातुक प्रत्ययः अतः यदि वृद्धेः निमित्तं नास्ति तर्हि गुणः भवितुम् अर्हति. अतः यदि अजन्तं तर्हि शपि गुणः निचि वृद्धिः यदि अदुपधं तर्हि शपि किमपि न भवति निचि वृद्धिः यदि लघुपधं तर्हि शपि निचि उभयत्र गुणः भवति. यथा सिद्ध शपि अपि असेध निचि अपि असेध. Okay. Satish Chandra, you have a question? Yes. Iganta dhatu like a 12 dhatu. Which pare why do we apply acho niti instead of sarvadhatuka ardhadhatuka? Both are applicable, right? It is an apavada. We will see this one. So vruddhi is para, I think. So there is we have the conflict resolutions in the Ashtadhyayi. Vipratishedhe param karyam. Or is Vruddhi is in 7-2. Guna is in 7-3. Is it? So then achoiniti is it is an apavada. Because if it is nit or nit pratyaya achoiniti, yeah, it should be an apavada to sarvadhatuka ardhadhatuka because sarvadhatuka ardhadhatukayohu has a greater domain and any pratyaya which is nit or nit in this, but it is not the case in case of the pratyayas. I mean, it is achoiniti is not applicable only to the dhatus, it is also applicable elsewhere, so it need not be an apavada. Achoiniti, I look this up. What is this one? Okay, drishtva vadami. अन्ये प्रश्नाः? निति. अन्ये प्रश्नाः सन्ति वा? Any other questions from the previous? अस्तु, अग्रे गच्छामः. अद्यतनः पाठः बहु सुलभः. ये पूर्वमेव किञ्चिद्वा व्याकरणम् अधीतवन्तः स्युः तर्हि निश्चयेन जानीयुरेव. तथापि किञ्चिदिव पुनरावर्तनं तेषां. ये तु
पाणिनीये नूतनाः तेषां किञ्चित् नूतनं स्यात्. सो सन्धिकार्याणि यथा मया उक्तं, the last, after we do all the anga karyas, we get into the sandhis. So sandhihi nama kaha? So maybe we can have a question. So what is a sandhi? It's a very common term in Vyakarana. Sandhihi nama kaha? Hema? Parasannikashah samhita. What's the difference between sandhi and samhita? Samhita, very close. Yes. Very close. Two varnas or aksharas are very close in contact. Sandhi, they come together as one or sometimes three. Yeah. Right. So anybody else? Can you, which is right. So what is the main difference between samhita and sandhi? These yes. I get she said samhita is a situation. Sandhi is a karyam that is demanded out of the situation. Yeah. So sandhi. The situation is there close. Some karya has to be done. That is called sandhi. Right. So as she said, actually sandhi is samhita. I mean the closeness. That is what a joint is called sandhi. But we refer to sandhi as a karya which take place. Okay. So what is sandhi? Varnanam vyatyayah sandhihi. A change in a letter is called sandhi. The sandhi karya. When sandhi and sandhi karya are used interchangeably. Whenever we refer to particular sandhis, so it refers to a change in letter. Okay. So kada bhavati sandhihi? Samhitayam satyam sandhihi bhavati. Okay. Yatra varnanam paraha sannikarshaha. Parasannikarsha samhita. Varnanam atishayitaha sannidhihi samhita samyah syat. Samhitayam satyam kvachit varnanam vyatyayah bhavati. Saha vyatyayah sandhihi iti uchyate. So whenever we pronounce letters close together, when certain conditions are satisfied, one or more letters might undergo a change. And that change is what we call sandhi. Okay. So samhita is the proximity of letters, whereas sandhi is a change which happens when there is samhita. Okay. So samhita is there everywhere, wherever we pronounce the letters close together, but sandhi need not be everywhere. So if there are specific nimittas, some of the letters might change, and that is what we call sandhi. Samhitayam satyam sandhihi iti uchyate. Samhita kutra bhavati, kutra na bhavati. Samhitaika pade nitya, nitya dhatu upasargayoh, nitya samase. Sarvada smartavyam. Samhita ekapade nitya. Ekasmin pade yadi padasya antaha padam nama suptingantam padam. So padasya madhye yadi dvau varnau staha tayoh samhita nitya bhavati. So there is a compulsory samhita. Say we have a bhu dhatu, there is a shap pratyaya, there is a ti pratyaya. Bhu a ti ityasti. सार्वधातुक अर्धधातुकयोः इत्यनेन गुणः भवति भूधातोः भो अ ति. तत्र सर्वेषां वर्णानां संहिता नित्या अस्ति. तत्र ओकारस्य अकारे परे आवादेशस्य प्रसक्तिः अस्ति सन्धिसूत्रेण. So there is a sutra which gives you av. So bhav a ti, it becomes bhavati. This is compulsory. The samhita is compulsory. Because the samhita is compulsory, sandhi, if there is an applicability of any sandhi sutra, sandhi has to be compulsorily done within a word. You cannot keep them separate. Samhita ekapade nitya.
नित्या धातूपसर्गयोः धातोः उपसर्गस्य च संहिता नित्या. So if you have a dhatu like say एध धातुः अस्ति, उप इति उपसर्गः अस्ति, उप एध इति भिन्नं पदं, धातुः भिन्नं पदं, उपसर्गः भिन्नं पदं, तथापि संहिता नित्या. So the sandhi has to be done. Upaidha iti vruddhihi bhavatyeva. You cannot keep them separate as upa and edha. Nitya samase gana isha ityasti, gananam ishah iti samase, gana isha ityasti, tatra samhita nitya. So again there are two different words. Bhinnam padam tathapi samhita nitya. Ataha ganesha iti sandhi sahitam rupameva prayoktavayam, vichinnam rupam gana isha iti na prayoktavayam. So samhita ekapade nitya, nitya dhatu upasargayoho, nitya samase, vakye tu sa nama samhita vivaksham apekshate, vaktuhu ichha vivaksha. So it depends on how the speaker wants to convey. Yatha ekam padam asti तथा एव इति वक्तव्यम, तथैव इति वृद्धिः अपि भवितुम् अर्हति. Now here in a sentence where there are different words in a sentence, samhita is optional. If there is samhita, there is sandhi, there can be sandhi. If there is no samhita, we need not do a sandhi. So I can either express it as tathaiva or tatha eva. Okay, that depends on my vivaksha. There I have a choice. Where? Vakye bhinneshu padeshu. So in a sentence between the different words, samhita is optional, and therefore, so if there is samhita, sandhi can occur. If there is no samhita, sandhi will not occur. So there sandhi is also optional. But if it is a single word, if it is between a dhatu and an upasarga, if it is a samasa, sandhi karya is compulsory. If, of course, if the conditions are satisfied. Now we are in Tinganta Prakriya, so it is all ekapada. We are still in the process of creating the pada. So Tinganteshu samhita nitya. So if samhita is nitya, if applicable, sandhi has to be done compulsorily. Sandhi karyam kim bhavati sandhau. Sandhi karyam athava sandhihi varnanam vyatyayah iti uktam. Tatra ayam vyatyayah त्रेधा भवितुम् अर्हति. आदेशः, आगमः तथा लोपः. यत्र विद्यमानस्य वर्णस्य स्थाने, वर्णस्य वर्णानां वा स्थाने नूतनः वर्णः वर्णसमुदायो वा श्रूयते, सः आदेशः. So where an existing letter or a group of letters is replaced or substituted by a new letter or a group of letters, we call it आदेशः. आगमः विद्यमानानां वर्णानां मध्ये नूतनस्य वर्णस्य वर्णसमुदायस्य वा आगमः. So agama is an augment or an addition of a new letter or more, one or more letters amidst existing letters. So the existing letters do not change, you just add something, that is called agama, like we did in the adagama or the adagama. So bhatha iti dhatuh asti, tatra nutanataya a path इति भवति, सः आगमः. किन्तु यदि वृद्धिः क्रियते, अपठ निच् इत्यस्ति, तत्र अपठ इति पकारोत्तरस्य अकारस्य स्थाने अतोपधायाः इत्यनेन आकारः. So in place of akara we now have akara. So that is an adesha. Lopah vidyamanasya varnasya adarsanam lopah. So lopa is where we do not see what was there initially, we do not see, that is called lopa. Evam sandhikaryam tredha bhavitum arhati. These are the only three things which can happen in letter. A change in letter either means you add, you delete, or you substitute it with something else. Sandhihi api tredha, atsandhihi, hal sandhihi, tatha visarga sandhihi. The three main types of sandhis. We have the Panchasandhi Prakarana, which is correct, but there, the major types of sandhis are only three. Yadi achaha vyatyayaha, if you are changing an ach, a swara, it is called ach sandhi.
यदि हलः व्यत्ययः तर्हि हल् सन्धिः, यदि विसर्गस्य स्थाने व्यत्ययः तर्हि विसर्ग सन्धिः. So these are the three major kinds of sandhis. तत्र विसर्ग सन्धिः विसर्गस्य भवति, विसर्गः पदान्ते एव भवति. Okay, so visarga sandhi happens for the visarga, and a visarga is always found at the end of a pada. Harvasanayor visarjaniyaha is a sutra which gives visarga. So padantarephasya visargaha. So always a visarga arises at the end of a pada. So we do not have that prasakti in tingantas. If you are taking only tingantas, we do not have visarga sandhi applying. At sandhi asti, hal sandhi asti. Now we will study only a few of the major ach sandhis. Okay, there is a section of hal sandhis which arises when we go later in the tinganta prakriya. For the initial few ganas which we will take, it is mostly the ach sandhi rules which apply. So now we will study only the ach sandhi, the major ach sandhis, and later on we will take a section on the major hal sandhis which are applicable in tingantas. Okay. So now there are two questions. One is what is the difference between samhita and sanyoga? Haloha anantaraha sanyogaha. Two hal letters which are close to each other is just called sanyoga. Okay. Samhita is not necessarily, it can be between two ach or two hal or ach and hal. You just pronounce them close together. It is called samhita. Okay. So sanyoga is specifically only for hal, two consonants which are not separated by a vowel in between. So then there was one question, what about words like dukha? There are also dus, it is an upasarga. So upasarga, it's a separate word. So it is still derived from it's a different pada. Okay. But, okay. So then a question, can sanyoga occur between two words? Yeah, if you have, say, there is a suhrit karoti. Okay. You have suhrit and karoti. You have t and ka. So there is takara, kakara. If there is no ach between, it is a sanyoga. It doesn't say where or when. You just have two consonants together. It is a sanyoga. Okay. So, atsandhihi, atsandhau pradhanataya sapta sandhayah santhi. Okay, so the 7 sandhis, which are all very, very common. Sandhis. So, adau yan sandhihi. Iko yanachi iti sutram. So before that, there is no karya in sanyoga. See, in both samhita and sanyoga, there is no karya. Samhita iti eka samnya, sanyogaha iti eka samnya. Both of them are just names. Samhitam ashritya kanichana karyani pravartante yatha sandhi karyani. Sanyogam ashritya kanichana karyani pravartante yatha sanyogantasya lopaha. So there is no difference in that. Sanyoga is also a samnya and samhita is also a samnya. Samhita is a samnya where any two letters are pronounced close together. That situation is called samhita. It is not even the letters themselves. It is just the pronunciation of two letters very close to each other. Whereas sanyoga is a samnya for two consonants which are not separated by a ach. Okay, halaha anantaraha sanyogaha. Both samhita and sanyoga are samnyas, and there are karyas which depend on samhita, there are karyas which depend on the sanyoga samnya. So, iko yanachi iti
यण् सन्धि विधायकं सूत्रम्. So if we look at iko enachi, six 177 samhitadhikaraha, starting here samhitayam. It is because of the samhitadhikara that we say sandhi happens in case of samhita. So there are a few exceptions where you find sandhi which are outside the samhitadhikara. Okay, so it's just a general statement that we say that it is samhitadhikara. So most of the sandhi sutras fall within the samhitadhikara. There are 3 samhitadhikaras. So prathamaha samhitadhikaraha atra shashtadhyaye tatra iko enachi iti sutram, ikaha yan achi iti trini padani samhitayam ityadhikaraha. ikaha iti shashthi, yan iti prathama, achi iti saptami. Samhitayam ityadhikaraha षष्ठी विभक्तिः. सो परिभाषाणां ज्ञानम् अत्यपेक्षितम्. विधिसूत्राणां ज्ञाने षष्ठी स्थाने योगा. इकः स्थाने, यण् इति आदेशः, कार्यं. So please remember what we studied in the introductory classes. So the karya, whether it is agama, adesha, lopa or pratyaya, is always in prathama vibhakti. Ayam tu adeshah. Ikah sthane यण् आदेशः स्यात् अचि तस्मिन् इति निर्दिष्टे पूर्वस्य. अतः अचि परे अजव्यवहित पूर्वस्य इकः यणादेशः इति सूत्रार्थः. संहितायां सत्यां, when there is samhita, ik is replaced by yan when followed by ach. So ik, i, u, r, l इति चत्वारः वर्णाः, तेषाम् अचि परे. वस्तुतः सूत्रे अचि परे इत्येव अस्ति. इट डज नॉट क्वालिफाई द अच्. इकारस्य सर्वेषु अक्षु परेषु यण् सन्धिः भवेत्, किन्तु सवर्णे अचि परे अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन दीर्घः विधीयते अस्य अपवादत्वेन. सो अकस्सवर्णे दीर्घः इस् एन् अपवाद. सो सवर्णे अचि परे दीर्घः भवति, अतः असवर्णे अचि परे इति स्वीक्रियते. So this is not directly told. Sutre asavarne achi iti nochyate, kintu apavadasya sattvat asavarne achi pare eva yan sandhihi drishyate. Okay, effectively yan sandhi operates only if the following ach is not a savarna. So ikarasya asavarne achi pare yakaraha, ukarasya vakaraha, rikarasya rephaha, likarasya lakaraha. Ayam yan sandhihi. So it is called yan because the adesha is covered by the pratyahara yan. So kimudaharanam bibhi ati ityasti. Bhi dhatoh prathama purushe bahuvachane. Bibhi ati ityasti chet ikarasya akare pare yakaradeshah bibhy ati bibhyati. Bibheti bibhitah bibhyati iti rupam. कुरु अन्ति उकारः उकारस्य अकारे परे वकारादेशः. सो यू हैव कुर् व अन्ति कुर्वन्ति. जागृ अति अस्ति. ऋकारः ऋकारस्य अकारे परे रेफादेशः जाग्रति. So these are the examples from Tingantas. Okay, you will know the. I am assuming that most of you are familiar with yan sandhi, so you know the normal examples of yan sandhi. So this is just a revision of the sutras. If there is anybody who has not studied sandhis at all, please make it a point to learn at least the major sandhis. We will be seeing all the sutras today, but at least practice the sandhis and learn the basic sandhis, at least from the Lakhu Kaumudi. Okay. So this is yan sandhi iko yanachi. The second sandhi is ayadi sandhihi athava yantavanta desha sandhihi. Sutramasti echo ayavayavaha. So iko yanachi agrimameva sutram echaha ayavayavaha. Iko yanachi ityataha achi iti anuvartate. संहितायाम इत्यधिकारः. एचः इति षष्ठी, अयवायावः इति प्रथमा बहुवचनम्. अचि इति अनुवर्तते इको यणचि इत्यतः. संहितायाम इत्यधिकारः. एचः स्थाने
एच् ए ओङ् ऐ औच् ए ओ ऐ औ इत्येतेषां वर्णानां स्थाने क्रमात् अय् अव् आय् आव् इत्येते आदेशाः भवन्ति। अचिपरे संहितायाम् अस्ति। सो ए ओ ऐ औ एतेषां वर्णानाम् अचिपरे when they are followed by any ach एकारस्य स्थाने अय् इत्यादेशः, ओकारस्य स्थाने अव् इत्यादेशः, ऐकारस्य स्थाने आय्, औकारस्य स्थाने आव्. Okay? So echo yavayavaha is one of the most frequently encountered sutras in Tinganta Prakarana because of the guna. We have the Sarvadhatuka Ardhadhatukayohu, which is a very common karya. So wherever we do guna, if the following letter is an ach, so you have ayu or av because it is a or o. Again, where we have vriddhi, yatra vriddhi bhavati, tatra aikaraha aukaro va bhavati, tasmad achipare ayadeshaha avadeshaha bhavati. So wherever we did the guna or vriddhi, so there is the possibility of the ayadi sandhi. So this is one of the most common sandhis in Tinganta Prakriya. So ne ati, ni iti dhatuhu, a shap pratyayah ti. So shapi pare sarvadhatuka ardhadhatukayoh iti gunaha. So ne ati. Ekarasya achipare ayadeshaha nayati. Evam bho ati bhu dhatuhu shapi pare sarvadhatuka ardhadhatukayoh iti gunaha bho ati. Okarasya avadeshaha bhavati. Ni dhatoho nich pratyayah. Nich pratyaye pare achoiniti ityanena vriddhihi. Nai I ityasti. Aikarasya achipare ayadeshaha nai iti nijantah dhatuhu. Nayayati iti rupam bhavati. Nayati nayayati. Evam bhau bhu dhatoho nichipare vriddhihi bhau I. Aukarasya achipare avadeshaha bhavi iti nijantah dhatuhu. Bhavayati. Bhavati bhavayati. Nayati nayayati. So very commonly found in most cases of guna and vriddhi. Right. So yantavanta adesha sandhihi ityapyuchyate ayadi sandhihi ityapyuchyate echo ayavayavaha. Tritiyah sandhihi guna sandhihi adgunaha iti sutram. So you have iko enachi echo ayavayavaha. Adgunaha is here. As you see, a new adhikara is also here, the yellow one. Ekah purva parayohu. So as you saw, either in iko enachi or echo ayavayavaha, purva varnasya eva adeshaha. Ikah sthane yan, echah sthane ayadayaha. Agre vidyamanasya achaha kopi adeshaha nasti, kimapi parivartanam nasti. The ach which follows is not changed. Kintu itah param ekah purva parayoho ityadhikare yani sutrani santi, yani karyani vidhiyante. Purva parayoho ekaha. Purva varnasya paravarnasya sthane ekadeshaha. So we commonly refer to it as ekadesha. So it is an adesha which replaces both the purva varna and the paravarna. Ubhayoh sthane ekadeshaha. Yatha ad gunaha. At iti panchami, gunaha iti prathama. Iko enachi ityataha achi iti anuvartate. Ekah purva parayoho ityadhikaraha samhitayam ityadhikaraha. At nama avarnat. Yatha Rama ityasya ramat tatha a ityasya at. Avarnat achipare. Purva parayoho ekaha gunaha adeshaha syat samhitayam. Iti sutrarthaha. So yatra akarat hrasvadva dirghadva ajvarnaha parataha bhavati. Ubhayoh sthane, both the purva and the para are replaced by an ekadesha, which is the guna. Okay. So gunaha vidhiyate ityataha ayam guna sandhihi. Atrapi sutre avarnad achipare ityeva asti.
किन्तु अवर्णाद् अवर्णे परे अकस्सवर्णे दीर्घः इत्यनेन सवर्णदीर्घः अपवादः. अवर्णात् एचि परे whenever it is followed by h वृद्धिरेचि इत्यनेन वृद्धिः अपवादः. So वृद्धि is also an apavada to guna, and savarna is also an apavada to adgunaha. So effectively adgunaha operates only when akara is followed by ik. I, u, r, l इत्येतेषु परेषु एव गुणसन्धिः. आद्गुणः इत्यनेन गुणसन्धिः भवति. So this should be l, not al. The adesha is al, the letter here should be l. अवर्णात् इवर्णे परे पूर्वपरयोः एकारः एकादेशः. अवर्णाद् उकारे परे पूर्वपरयोः ओकारः एकादेशः. अवर्णाद् ऋकारे परे पूर्वपरयोः अर् अकारः गुणः उरण्रपरः इत्यनेन रेफः अर् इति एकादेशः. अवर्णात् लकारे परे पूर्वपरयोः अल् इति एकादेशः. सो भव इत् इत्यस्ति भूधातोः विधिलिङ्गलकारे भव इति अङ्गम् इत् इत्यस्ति. सो अ प्लस् इ गेट्स् ए. उभयोः स्थाने एकारः भवेत् इति रूपम्. So this is mostly the sandhi which is found in tingantas, the a plus e. So for the rest you have the usual examples. Surya udayah suryodayah, brahma rishihi brahmarshihi, tava lakarah tavalkarah. So atra al iti adeshah, atra ar, atra okarah. Okay. So in tinganta prakriya, if gunasandhi is not found very frequently, if we find it, it is mostly akara and ikara. Vruddhi sandhihi chaturthah sandhihi atsandhishu vruddhirechi iti sutram. So adgunaha agrimam sutram asti vruddhirechi. Atrapi samhitayam ityadhikaraha ekah purvaparayoho vruddhihi आत् इति अनुवर्तते. वृद्धिः इति प्रथमा, एचि इति सप्तमी, आत् इति अनुवृत्तिः. एकः पूर्वपरयोः संहितायाम् इत्यधिकारः. अवर्णात् एचि परे पूर्वपरयोः एका वृद्धिः आदेशः स्यात् संहितायाम्. गुणस्य अपवादः. So vruddhi is always an apavada to guna, because guna always says achi pare. When followed by any ach, there is guna in general. So if it is h, instead of guna, we have vruddhi. Gunasya apavadaha. So avarnat ekare aikare vapare aikaraha ekadeshaha. Avarnat okare aukare vapare aukaraha ekadeshaha. Tha eka ekam ekaikam. येध ऐ अस्ति. अवर्णाद् ऐकारे परे ऐकारः एधै इति. गंगा ओघः. अवर्णाद् ओकारे परे औकारादेशः गंगौघः. तिक्त औषधं तिक्तौषधं. So when it is followed by a or I, it is I. If it is o or au, it is au. अतः कश्चन प्रश्नः, यदि गुणः इक्वर्णे परे एव भवति किमर्थम् इकि इति नोक्तम्? He is not saying anything there. इको एणचि इत्यनेन अचि इति अनुवर्तते. That is Panini's, it's लघ्वर्त. He need not specify anything. Okay, अचि इति अनुवर्तते, अतः अचि परे गुणः. किन्तु यदा उत्सर्ग अपवाद निर्णयः भवति तदा तु इक् परे एव भवति. If he had to specify that it is ik, he had to tell that word. That one word is extra. Even without that, the meaning is very obvious in this case. So, Laghavam, Alpaksharam Sutram. Akassavarne Dirgha. So that is Vruddhi. Again, Vruddhi is not found very frequently in Tinganta. You find it in some cases, Guna and Vruddhi, some cases only. Panchamaha Sandhihi, Savarna Dirgha Sandhihi, Akassavarne Dirghaha.
So Ruddhirechi Akasavarne Dirghaha. So the same adhikaras. Akaha iti panchami, savarne iti saptami, dirghaha iti prathama, ekah purvaparayo samhitayam ityadhikaraha. Akaha savarne pare. So whenever an ak letter, a, I, u, r, l is followed by a savarna, purvaparayoho ekaha dirghaha adeshah syat. So there is a dirgha as the adesha. So gunasya yanaha cha apavadaha. So akasavarne dirgha is an apavada to guna for akara. Avarnad achipare gunaha uktaha. Tasya apavadattvena avarnad avarne pare akaraha dirghaha adeshah bhavati. Ik varnanam achipare yan vihitaha. Tasya apavadattvena savarne achipare dirghaha adeshah bhavati. Okay. Bhava ani ityasti lot lakare. So akarasya akare pare dirghaha bhavani. Avadi it ikarasya ikare pare dirghaha adeshaha avadit. Guru upadeshaha guru upadeshaha guru upadeshaha hotr rikaraha hotrukaraha. So these are the different examples of savarna dirgha sandhi. One of the most common and perhaps an easy sandhi to do. So savarne akaha savarne dirghaha. So the next sandhi is pararupa sandhi. So pararupa sandhau tatra vastataha yatra sandhi prakaranam adhiyate tatra engi pararupam iti ekam sutram adhiyate shakandhadishu pararupam vachyam iti vartikam va adhiyate. तेषां तयोः सूत्रयोः प्रसक्तिः तिङन्त प्रकरणे नास्ति. एङि पररूपम् इति तु अवर्णान्ताद् उपसर्गात् एङादौ धातौ परे. सो उपसर्गस्य धातोः मध्ये सन्धिः. शकन्धादिषु पररूपं वाच्यम् इत्यपि समासे पदानां मध्ये सन्धिः. So those two do not apply here, but a very important sutra which applies in tiङन्त prakriya. This might be a new sutra for many. If you have not studied tiङन्त prakriya earlier, this is a new sutra, but very commonly used. This is one where most of us get misled. Ato gune iti sutram, ataha gune iti padadvayam asti. So ato gune, again it's around here. So ato gune atra asti. Usya padantat ityataha apadantat iti anuvartate. Engi pararupam ityataha pararupam iti anuvartate. Adhikaraha tu samanaha. Ekaha purvaparayoh samhitayam. Apadantat akarat ataha ityatra at iti taparakaranam. Taparastatkalasya ityanena harasva akaraha. Apadantat akarat gune pare. So when followed by a guna letter, akare, ekare, okare va pare, purvaparayohu ekam pararupam adeshah syat samhitayam. So pararupa is an adesha if a hrasva akara which is not at the end of a pada. Apadante hrasva akarat gune pare pararupam adeshah bhavati. So savarna dirghasya vruddhehe cha apavadaha. This is an apavada to savarna dirgha and to vriddhi. Say apadante yadi akaraha asti tasmat akare pare akaraha adeshaha. There should have been savarna dirgha, but instead of savarna dirgha there is pararupa, so it becomes akara itself is an adesha for both. Evam avarnat ekare pare ekaraha adeshaha. Instead of vriddhi, vriddhirechi ityanena vriddhau praptayam ekaraha adeshaha bhavati. So akarad okare pare okaraha, but we don't find examples for these. It is for akara and ekara. If in between a pada hrasva akara is followed by a or a, we have pararupa. Bhava anti ityasti. Very common. So the pratyaya is anti and the anga is bhava.
bhava anti bhavanti. It does not become bhavanti because of ato gune. Vanda e ityasti. Atra pararupe vande iti rupam. So this again is very commonly found in Tingantas, and where we generally, because the sutra is not very familiar, we forget and tend to do savarna dirgha or vriddhi. Ato gune ityanena pararupam apadante iti vishishya uktatvat prayena sandhi sutreshu na pathyate kintu tinganta prakriyayam bahutra upayujyate. Okay, so we use it in many cases. Ato gune ityanena pararupam bhavati hrasva akarat gune parataha. The last sandhi in at sandhis is purva rupa sandhi. So purva rupa sandhehe api samanyam sutram bhavati engah padantadati. Rame plus api ramepi. Padantadengah atipare purva rupam. Tatra tasyapi tinganteshu prasaktihi na bhavati yataha padante eva uchyate. Okay. The purva rupa which we use here is ami purvaha. Okay. Ami purvaha iti sutram. Akaha akassavarne dirghaha ityataha akaha iti anuvartate. Iko enachi ityataha achi ityapi anuvartate. Ekaha purvaparayoho samhitayam iti adhikaraha. Akaha ami achi pare. When an ak letter is followed by the ach of okay, ami yaha akaraha tasya tasmin pare purvaparayohu ekaha purvaha adeshaha bhavati. So in case of pararupa sandhi, it is the paravarna which replaces both. In this case, it is the purva varna which replaces both, which is why we call the purva rupa. Okay. So this is an apavada to savarna dirgha, pararupa and yan. Yatha avarnat ami pare. So you either have or am. Okay. So similarly, when ikara or ikara is followed by you have im or im. So for this letter and the akara of there is purva rupa. So ukarasya ukaraha athva ukaraha. So this is very common in the subantas also. Wherever we have the dvitiya vibhakti ekavachana, the you have this ami purvaha. Rama ramam. Hari harim. Guru gurum. Sarvatra purva rupam bhavati. Tinganteshu api iti pratyayaha ekatra bhavati. So in the lang lakara and the other lakaras, the uttama purusha ekavachana, you get the pratyaya. Okay. So wherever there is tatra amipurvaha ityasya prasaktihi. Yatha abhava becomes abhavam. You can notice that we can apply both atogune and amipurvaha here. Okay. Atogune ityanena pararupe krite api abhavam ityeva bhavati. Amipurvaha ityanena ukte api purvarupe krite api abhavam ityeva bhavati. Kintu paratvat apavadatvat cha amipurvaha ityeva bhavati. Amipurvaha is very specific for and therefore we have to do amipurvaha and not atogune. Even though the resultant is same, amipurvaha is an apavada to everything else. So we have to apply amipurvaha. So Rama ityatrapi amipurvaha ityeva Ramam. Evam Rama Ramam. Harim. Gaurim. Gurum. Uhum. Subanteshu sarvatra bhavati. Tinganteshu api bhavati. Yatra iti pratyayaha tatra amipurvaha. So these are the 7 ach sandhis. Yan, ayadi, guna, vriddhi, savarna dirgha, pararupa and purvarupa. Kaha sankshepaha, we just see apadante hrasva akaraha. So if there is hrasva akara, tasmat amipare amipurvaha ityanena purvarupam bhavati. Akare, ekare, okare, vapare, atogune ityanena pararupam bhavati. Akare pare akasavarne dirghaha ityanena savarna dirghaha bhavati. So if it is hrasva akara, we have all these amipurva, atogune and akasavarne dirgha when followed by these. Yadi dirghaha akaraha tarhi amipurve amipare purva rupam bhavati
अन्यथा savarna-dirghah bhavati. So when both either hasva or dirgha are followed by ik, gunaha, ad gunaha ityanena gunaha bhavati, echi pare vruddhirechi ityanena vruddhi bhavati. Okay, this is about akara, whenever akara is followed by any letter. So yatra ik varnaha asti, ik varnat ami pare purva roopam. So ami purva is an apavada to everything. Savarne achi pare savarna dirghah bhavati, asavarne achi pare iko enachi ityanena yan bhavati. So h varnanam tu sarvatra achi pare echo ayavayavah ityanena ayadihi. Okay. You can see if h when followed by any h there is a single karya. For ik there can be amipurvaha savarna dirgha iko enachi. So if you look at this, this is the normal prakriya. Even though we in the Ashtadhyayi Krama usually the general sutra comes first and the apavada comes later. When we are deciding the priority, always the apavada comes first and finally you have the utsarga, because utsarga has a larger domain. Out of that domain you always take away the apavada, whatever remains is for the utsarga. So iko enachi, even if it says when it is followed by any ach there is yan. So if it is it has to be amipurvaha. If it is savarna ach it has to be savarna dirgha. Whatever is remaining you have iko enachi. Okay. Same in case of these sutras. So if it is rasvakara, so first it is amipurva, and then if there is no if it is akara or ekara, then we have to do atogune, or else we have to do akasavarne dirgha. Only if none of these apply, we go to the usual. H is vruddhi and then ik is guna. Okay. So any questions in this? There was, I think, a question in between which I left. Iko guna vruddhi anuvartate. Kutra? What was your Sharma Mahodaya? आद्गुणः इत्यत्र परिभाषासूत्रोऽस्ति इको गुणवृद्धि अनियमे वृद्धिः भवति इकः एव भवति अनियमे नियमकारिणी परिभाषा यत्र नियमः नास्ति विशिष्य कस्य इति नोच्यते तत्रैव परिभाषायाः प्रवृत्तिः अत्र तु अवर्णात् अचि इति स्थानिद्वयं पूर्वपरयोः भवति इति निर्दिष्टम् यत्र स्थानी विशिष्य निर्दिष्टः तत्र गुणस्य इको गुणवृद्धि इत्यस्याः प्रसक्तिः न भवति. So where there is no specification of the sthani, then only we apply the paribhasha, because the paribhasha by itself is like that. The definition of a paribhasha is aniyame, where there is a doubt, kasya bhaved iti sandehah yatra asti tatraiva paribhashayaah prasaktiः. अतः इको गुणवृद्धि इति तु अत्र प्रसक्तिः नास्ति. Okay. Any other questions? पूर्वम् एकः प्रश्नः आसीत्, what is k and a? When we were discussing about sanyoga and other things. So k a ka इति भवति अथवा क आ का तस्य किं नाम इति तत्तु शास्त्रे किमपि नाम नास्ति. There is no samnya which is given specifically in the shastra, किन्तु सामान्य व्यवहारे गुणिताक्षरम् इति व्यवहारः दृश्यते. क का कि की इत्यादीनां गुणिताक्षराणि अर्थात् व्यञ्जनस्य स्वरेण योगे गुणिताक्षरम् इति नाम व्यवहारे दृश्यते. शास्त्रे तु तस्य किमपि नाम नास्ति, because I mean it is not used anywhere, so it has not been defined. So the exercise for this class is on sandhis. So this is all apadanta. So what are the sandhis which apply here? So pretty simple.
So just learn so that these sutras are familiar, because these are what we'll be applying over and over. So that's all. येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्.